Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hkaw anˬ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve, tanˇ ve luˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˆ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve, haꞈ pehnˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a haꞈ pehnˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve, shu ve co ha g'a tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai tuˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shaˉ hkiˆ daꞈ daꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo awˬ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo dawˇ law chehˇ ve uiˍ jaˇ ve ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi shaˍ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ leh G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve co ha maˇ g'a suh tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve co ha teꞈ ve co ha hpehꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law leh G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ chehˇ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yaꞈ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yaˇ nehˬ 25 hk'awehꞈ ve awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ naꞈ uˉ te daꞈ leh kanˉ hk'a gu ve yoˬ. Yawˇ nyi hk'aˬ hk'e kanˉ hk'a gu le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ chawˇ ngaˬ geh cawˬ ve hpu kaꞈ yuˬ tawˆ-a. Nawˬ geh cawˬ ve hpu kaꞈ yuˬ tawˆ leh teˇ geh pawˇ daꞈ. Ngaˬ hui venˇ awˬ hk'aw lo liꞈ te liꞈ yaˍ ve caꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ hpaw leh hpu ca. Oˇ hk'e k'oˆ daꞈ leh jehˬ daꞈ ve, awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ geh nyi ma teˇ shiˉ taˍ leh, teˇ geh hpu pawˇ daꞈ leh venˇ hk'aw lo caꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ te leh liꞈ yaˍ ve yoˬ le. Shu liꞈ yaˍ la ve liꞈ te la teˇ hpaˍ liꞈ yaˍ tawˆ piˇ ve, teˇ ha pa nyiˇ ha pa teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ te ve hk'aw lo awˬ lawn hpu g'a jaˇ ceˇ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ geh pawˇ daꞈ leh hpu shi g'a tuˬ te-a k'oˆ ve le. Daꞈ jaˇ, cuˇ caˇ ve yoˬ, kanˉ cuˇ caˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, teˇ geh kanˉ te g'a ve pa taw, yawˇ ve siˉ pawehˇ yeˇ hpu ca ve hk'aˇ uiˍ la mvuh la ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hpu ca g'a jaˇ le. Hk'e te leh, Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve awˬ chawˇ htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ nyi hpu ca ve kaꞈ g'a jaˇ-oˬ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tehꞈ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yaˇ nehˬ oˇ teˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ haꞈ yuˬ-a. Hpu shi ca shaˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Teˇ pawˆ hpu shi k'awꞈ ca k'ai ve yoˬ. Kanˉ k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ gaˬ leh, ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Hpu shi k'aꞈ g'a maˇ-oˬ. Awˬ chawˇ, awˬ yanˇ taˇ g'awˬ yuˬ zuhˬ chehˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ k'oˆ chi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, nyi ma awˬ suhˉ pa leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ nehˬ oˇ teˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Hpu shi g'a-oˬ leh, ngaˬ dawˇ ve aˬ, yehˬ k'awꞈ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ piˇ le. Yehˬ k'awꞈ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ sheˍ ma, Yeˍsuˆ aꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ haꞈ yuˬ-a k'oˆ piˇ. Chi hpaˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'oˆ piˇ ve. Teˇ pawˆ hpu k'awꞈ ca ve teˇ hk'awꞈ lehˬ, shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hpu k'awꞈ ca ve ca g'a jaˇ. Teˇ pawˆ yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ ve, Ngaˬ nyi a dawˇ law hk'e biˇ la-oˬ mehˍ. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui nyi a htaꞈ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ pa venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ mehˍ. Daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ nehˬ oˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Ngaˬ awˬ miˇ ma heuˆ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ ma k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ haꞈ yuˬ-a tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ awˬ to naˬ ve awˬ pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ shiˉ yoˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ ca gu-e ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ ca gu-e awˬ hkawˇ kaˇ leh yawˇ kaꞈ k'ai leh, bon ca lawˬ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Nyi ma taˇ luˬ. Nyi nehˉ ca ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la-oˬ. Nehˉ dawˇ law ve hk'e biˇ la-oˬ. Nyi ma gawˬ leh taꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Bon lawˬ piˇ-a ve le. Bon lawˬ piˇ-a leh k'awꞈ la ve, teˇ nyiˇ nyi gaˬ leh, telephone gaˬ la ve, Oˬ, nawˬ ve awˬ chawˇ, nawˬ bon lawˬ piˇ-a ve awˬ chawˇ suh mehˍ tehꞈ k'oˆ la. Awˬ hkawˇ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ chi teˇ yanˇ yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ, maˇ yonˍ sheˍ ve yawˇ ve awˬ chawˇ lehˬ, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve awˬ chawˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve pa taw, suh k'ai peuˬ ve pa taw dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn suh k'ai peuˬ ve yaˇ nehˬ chi teˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon shonˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma shonˇ le. Yawˇ caˉ ve hpu shi yawˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a yehˇ taˍ ve teˇ maˬ shonˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh pawˆ daꞈ leh hpu shi ca ve g'a jaˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a yehˇ taˍ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ dawˇ law taˍ ve yehˬ te-a dawˇ ve hk'e yehˬ kaꞈ maˇ g'a te chehˇ taˍ. Shonˇ jaˇ ve le chi teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ pa taw yawˇ yehˬ k'a ca tuˬ yoˬ, miˇ ma heuˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ-a ve kaꞈ, yawˇ maˇ g'a heuˆ taˍ. Awˬ leh meuˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ haꞈ jaˇ. Bon shiˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Yawˇ nawˬ htaꞈ co tiꞈ yaˇ tiꞈ piˇ laˇ g'a ve yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ g'a haꞈ yuˬ taˍ leh, a shaꞈ geh shonˇ k'ai taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Miˬguiˬ mawˇ jeˬ shonˇ ve teˇ k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve co ha teˇ maˬ g'a shonˇ ve chi shiˉ leh tuˬ cawˬ jaˇ le. Dawˇ mi kaꞈ g'a maˇ mi-o ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve, awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yaꞈ nyi, aˬ htoꞈ ma awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le tehꞈ, a sheh teˇ naꞈ k'oˆ k'ai peuˬ hk'a shuˍ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ naˬ haiˬ hehnˇ jaˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ. Awˬ tcuhˉ yanˇ k'o teˇ hkui teˇ ceˬ peˍ pa k'ai chehˇ ve, chi pa taw, yaꞈ nyi chaw yaˇ mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ chehˇ ve, maˇ suh cawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ suh k'ai chehˇ ve g'a mawˬ ve. Suh cawˇ dawˇ ve chaw k'o maˇ suh ceˇ. Maˇ suh cawˇ dawˇ ve teˇ hpaˍ k'o, laꞈ haˉ laꞈ haˉ suh k'ai laˇ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ maˬ loꞈ la ve, oˬ, naˬ taweh te chehˇ maˇ hpehꞈ law mehˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ chi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ law mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma uiˍ tuˬ maˇ cawˬ law tehꞈ k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve suh ve awˬ lawn htaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh, shaˍ tiꞈ yuˬ leh nyi ma gu chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ve yaꞈ nyi chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to kaꞈ yaꞈ nyi Jawˇmawˇ ve pawehˇ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma awˬ suhˉ pa loˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ te leh Liꞈ hpu suhˉ ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ le le lehˬ, awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw maˇ paw la shiˍ htaˇ taˍ leh, venˇbaˆ cawˬ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo peuˬ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma awˬ suhˉ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi-o ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yaꞈ nyi a shawˇ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi, ngaˬ htaꞈ ma te chehˇ le, ngaˬ hk'aˬ lo k'ai chehˇ le, ngaˬ htaꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw k'ai chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi leh nyi ma awˬ suhˉ pa leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ htaꞈ tawˇ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, te yaꞈ puiˉ ve, venˇbaˆ te puiˉ ve pa taw, venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ tawˇ taˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ shu ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Shehˆ law teˇ law, Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ leh, nyi ma awˬ suhˉ pa leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law leh haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ pehˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi shehˆ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi ve henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw nyi ma awˬ suhˉ g'a pa leh venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˍ laˇ taˍ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ lawn maˇ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Tawˇ naˉ ve liꞈ 28 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh g'a yuˬ baˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ g'a dawˇ hpfuhˆ leh g'a yuˬ baˬ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 3 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ paˍ Yoˇhanˬ kaꞈ lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn, Maˍkuˆ liꞈ 1 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ suhˉ pa leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le. Nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ loˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Peˍtruˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu venˇbaˆ htaꞈ mawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ le. Tcuh yaˇ uiˍ laiˉ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve le. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ le maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, a shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ yaꞈ peuˬ tehꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. A shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ ve, a shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ yaꞈ peuˬ mehˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaꞈ peuˬ mehˍ. Shiˍ taˍ leh te yaꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ leh maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a te yaꞈ peuˬ mehˍ tehꞈ, venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh lawˬ hkawˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ, tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, a shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ g'a shiˍ ve, a shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve, a shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeuˉ leh ngaˬ yaꞈ peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma peꞈ hkoˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la ve, chi hk'e te leh venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ g'aˇ venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ le. A shu venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ le. Tzuhˬ dawˬ paˍ laˇ, yaˇ fiˍ dawˬ paˍ laˇ, le, chaw hk'awˇ laˇ, le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve awˬ hk'e, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 30, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve htaꞈ g'a tuˬ maˍ piˇ-oˆ le, bon hkawˇ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ ngaˬ taˍ leh teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo chehˇ-a htaˇ venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ le. Chi hk'e k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'e maˍ laˇ le. Nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti lo, nawˬ huˉ taˍ kuiˬ awˬ ti lo, Nawˬ hk'aˬ lo chehˇ k'o, choˬ kaˬ lo chehˇ a leh venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ peuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ lehˬ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, heh puiˉ hk'aw chehˇ a htaˇ maˇ k'oˆ lehˬ, bon yehˬ hk'aw chehˇ a htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aw chehˇ a k'o, nawˬ chehˇ ve teˇ kaˬ lo chehˇ a kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 42 leh 43 awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi teˇ htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh teˇ geh haꞈ pehˍ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ, chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ yaꞈ taˇ peuˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ le, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ pa taw, Yeˍsuˆ kaꞈ teˇ co haˉ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ le, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ lawn. Hk'e k'o, chaw hk'awˇ chi teˇ g'aˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh suh la paˇ neˇ neˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ lo chehˇ a leh venˇbaˆ g'a dawˇ tuˬ le k'oˆ ve chi, awˬ ti chi awˬ teˇ kaˬ tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'aˬ lo chehˇ a ve maˇ k'oˆ, nawˬ chehˇ a kuiˬ teˇ ti, huˉ a htaˇ maˇ k'oˆ, zuhꞈ a htaˇ maˇ k'oˆ, caˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ hpehˇ tuˬ, venˇbaˆ lawˬ hkawˉ tuˬ le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti lo nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ le, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ yanˇ, hk'aˬ ve teˇ naˍ liꞈ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ shawˉ laˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw laˇ, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ, taˇ hkuiˇ laˇ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ cawˇ le. K'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi teˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi ve teˇ yanˇ, oˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ yanˇ maˇ fuiˍ teh taˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, chi teˇ hkui lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, chi teˇ hkui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e, chi teˇ hkui kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ cawˇ jaˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ ve, dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ hui awˬ pon lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ leh meuˇ teˇ tawn, ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ pa leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a le. Liꞈ hpu awˬ piˍ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, awˬ lawn chi hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a ve, hk'aˬ hk'e ha lehˬ kuiˬ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e nyi hk'aˇ suh kuiˬ cawˬ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ ve hk'aw lo ngaˬ shehˆ awˬ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ maˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ 28 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ le k'o, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve haꞈ k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ g'a haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 32 awˬ tawehˉ 5 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma awˬ suhˉ pa leh ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ baˬ laˇ peuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Chiˇ mvuh liꞈ 51 awˬ tawehˉ 2 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e ve aˉ yaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ meh daꞈ ve piˇ a le k'oˆ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw tehꞈ lehˬ kuˬ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, a shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, a shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, a shu chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti lo hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Miˬ guiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui na hk'e le, hpu te meuˍ taˇ ve laˇ, hpu te shehˇ taˇ ve laˇ, awˬ chi shehˇ taˇ ve oˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve laˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve laˇ, maˇ heˆ mehˍ. A shu ve shaꞈ yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha shawˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ, awˬ bon chi hk'e ve g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ 7 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma awˬ suhˉ pa ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ caˇ tuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve tehꞈ, Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve g'a ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn a ciˉ hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve a hk'oˆ yeˇ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ lo k'ai chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e ve maˇ daꞈ ve kanˉ te chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh lawˬ lawˬ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma te taˇ peuˬ le, te chehˇ le k'oˆ ve, a shu awˬ to awˬ lawn htaꞈ teˇ peuˬ dawˇ nyi sheˍ. A shu awˬ lawn yawˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ lawn ngaˬ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ ve awˬ lawn ngaˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma neˇ daꞈ chehˇ leh, chi htaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ te chehˇ ve kanˉ awˬ lawn ngaˬ dawˇ nyi k'o, ngaˬ awˬ lawn ngaˬ shiˍ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a te cawˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve a loˍ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma gu leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ lehˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, dawˇ mi g'aꞈ maˇ mi ve awˬ yanˇ maˇ geh sheˍ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve G'uiˬsha dawˇ law heuˆ gaˇ jaˇ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ pa taw ngaˬ hui htaꞈ maˇ yuˬ hk'aw laˇ sheˍ. Ngaˬ hui daꞈ ve te maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve te maˇ k'oˆ, awˬ haiˬ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ yuˬ hk'aw laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ k'ai tcuh gaˇ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh, G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ leh, G'uiˬsha law chehˇ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi, a shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, a shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, g'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh, dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo, daꞈ ve hpawˇ lo kawˆ k'awꞈ la ve, hpfuhˆ k'awꞈ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ, naˬ beuˬ naˬ haiˬ hehnˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ maˇ g'a suh k'ai sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, dawˇ mi kaꞈ maˇ g'aꞈ maˇ mi-o ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, a shu ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ lehˬ yaꞈ jaˇ peuˬ mehˍ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, a shu te yaꞈ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ shiˍ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma shiˍ peꞈ hkuiˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la ve, venˇbaˆ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, 2022 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ suhˉ paˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh leh, G'uiˬsha geh teˇ geh G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve hk'e, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, daꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, daꞈ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ co co naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ.